Thir tu le ngai thatu zangsong te chibai le vekule August nili sanghi somni panga ania tunchuma po hian khovel buaina chanchin tharlang sar zolte kan ngai thlo le do nani Palestinian firfiak pol Hamas chuan karliam ta zirtomni khan Israel mi an thren mek efiatar David a video an ti chuaka David hi lever chung chep taka omin nieng muzat thil ai to lo thule tuipo ain khat le thua soi ama po cherin a chau mel le kumsak ni somni pathum de October ni saria Hamas in Israel an be chum khan mi zani somnga le panni anmana hemi chuma anman jinga David hi atel Gaza sipa hian midang somli le pakwatinen an la seng meka ma se an jinga somni pasari chu an thitoa ngai an ni David a chung te chuan anen koldana Hamas an dem hlea an thil phut norna tan mangin ei turpo an pe mumal lo ni in an puwa Israel sarkar le ram dang te po chan chu ani theina tana an theang anga mala turin an nge nani Hamas chuan Palestinian state mania in real bol na shan nei din ani ma chu anral thuam an tung don lo tian soi Gaza sipa Israel le Hamas ten in ka hai an puan theina turin malak me kalania Israel chuan in rem na siam ani theinan an thil pu singa Hamas te chuan anral thuam an tun phot an phu tani Europe ram chen khatin Palestinian state pom antum tian puan nuwa Arab ram te chuan Hamas chu anral thuam te tunga Gaza an thunun na tangai nuk dok turin an norbok masi Hamasian mania in real bol na tur Palestinian state akhopuya na Jerusalem din ani ma chuan ral thuam te chu an lamang zel don tian soithung Israel Defense Force chuan ramdang parukte nena thokhovin zirtomni khan Gaza stripa thlawhna na mangin ei turan thlak tia soi IDF chuan Gaza marlam le chimlama chengte ei tur bomza somni le paruk thlak ani thuan soyani ei tur thlak na hian Europe ram pathum Spain France le Germany baka UAE Jordan le Egypt nen an thokhowani Gaza strip mi puite ei tur nei lovin an tram to nia soichu IDF Chief of Staff Lieutenant General Yawal Zamir chuan adiglo ti asoya mi puite nei turan nei lova tram atlato nia soichu IDF te pu chiat tumna man ruwa ani thu soin Gaza chengte thale torna thlenga mo phurtu chu Hamas anni atiani Hamas mission mek te chua anni theina turin IDF chuan thei to pa chua zel don ti Zamir chuan a soi inrem na siam thei nge an tum dona an theilo ani chuan cholovin beipui an thlak chunjom don ti a soi hetila hian Hamas noya health ministry chuan Israel in Gaza a chom dolna thon lu tur dangle khwa khirna asiama wangin Gaza sipa indona thlen nuwa ei tur mu mal nei lo wanga thi chu miza somruk pakwa an tling to an jinga nau pang somkole pathum an telni in a soyani Russia khochaklam Kamchatka peninsula kumzaruk chunga voi khatna ta nimin khan Krasenin Nikov tlangkang na sadakin in vor chuaka metar sang ruka sang thlengin vutsa a vor chuaka ni Krasenin Nikov tlangkang thlen hunun ber chu kumsang khajakwa somnga ni in kumsang khajanga somnga ni in lir nging na tak thlen nuwa thlengani hei wang hian nimina tlangkang thengle po hi karliam ta a Petropavlovsk Kamchatski bula magnitude riat point pariat ana a lir nging in anghong niarin ani karliam ta Russia rama lir nging wang hian Pacific huam chunga tsunami athlenga Japan Hawaii le Ecuador tui puikama chengte inson chuatir an ni phani lir nging hian Russia Severo Kurils khwa chiat nana sadak athlen bok China le Russia chuan nimin August ni thuma tangkhan Sea of Japan a joint naval drill an neya ni thuma awang joint naval drill joint sea sangni somni panga hi Russia Vladivostok bul hnaya tuipuya nei ania nun chan an zirna rampani te hian tui hnuai atanga chan chuana thodan tui hnuai longa tanga be na dole dan borua ka tanga be na le mishal manga be na laka inven te baka tuipuya in be na thlenga be le dan te an zir ho do nani China Defense Minister chuan rampani sipaiten nun chan an zirdun na hian China longlian pali manania hengzinga hian guided missile destroyer saujing le urumkhi po atel ti asoi drill nei zo aram pani te hian Pacifica naval patrol an nei bokang China Russia hian kuming mo chen joint drill an lo nei to thina tui puilama nun chan zirdun na hi kumsang ni som pani atang khan an tran ni kum khan China khochak lam tui puya an nei ani
Communal Joint Drill chu thodun na thuk le chakjok nei na tura ti ani thu China Defense Ministry chu na tar langa ram pani te hian in lai chin na thata kan neya Russia and Ukraine na be na chu kumthum tling to ma se China hian Russia dem na ala chak chuak lova an sipai te nuk tok tur poin ala norve lowani hei wang hian US le Ukraine tho puiram tam tak chuan in do na hian China chuan Russia apui ni in an nga ya ma se China chuan Russia le Ukraine in do na thlenga thlop lam anei lo ti soin in do nai ro ti top turin angen thung khothlang ram te chuan Ukraine chu ral thu man pek zela wangin he buaina hian o rei pha ni in a soi India Pakistan le Trump tariff Donald Trump chuan kumin January ni somnia khan National Emergency Act sang kha chakwa somsari le paruk lo chanin US a National Emergency apuanga International Emergency Economic Power Act kumsang kha chakwa somsari pasaria duan chu tlo chan zui leim US ram thil siam chuati tamle asiam tu te hum halnan ti in ram sang sang te chu US a an bungro thon lu a chia atuk ta diet hloma edan hian US President chu US a National Emergency puan ani lain ram dang te nena anin sumdon ton na te danglam kwal thei turin thu nei na ape ani US in trade surplus ani na ram te chu za som tariff tuk ani tlang puya khovel ram tam zo kan ni US in trade deficit ani in ram som level te chu za som panga tariff tuk ani boka US yan ram som ni le paruk te chu tariff za som panga isanga tuka India po atel ve ta ni India tariff chu za som ni le panga ni in Pakistan chu za som pakwa ania India a in thuoi zok Pakistan adu sak deu zok zia chu atilang chun zom zelani Trump tariff hi Asia ram ten an tuar berdona Asia po economy chetak Myanmar le Laos te chu tariff za som li zet tu kan nia Asia tariff sang ber chu Syria ni in za som li le pakhat zetani Syria hi kum tam tak ram buai ni in anin din thar chhong me ka heti chung hian Trump chuan za ngai na alan tir lem lowani Trump hian bungrua zonga tariff ala lova India atanga anlak lu tam damdoi siam na bol lo electronics lam thil in biak pon lam bungrua dar aluminium India rama iPhone rem khom le energy lama ti chuan tariff ala lo thungani tunhaya India le US hian in sumdon ton na chungchanga in biak na chumnga an nei towa India tan Rajesh Agarwal chu chief negotiator ani hi India sarkar hnuaia Department of Commerce special secretary nilayani US atangin Brendan Lynch assistant US trade representative for South and Central Asia chu palayani bok atum ruknan in biak na nei turin gas ni somni le panga khian US palai te chu India an lo zindona in sumdon ton na konga inrem na chungchang tele tariff chungchang an sehowang Indian Commerce Minister chuan Trump tariff thar hi uluk taka zirchian me kani thua soya thil da danglam vele thei thopo ani ome Trump hi kumsang ni som pasari tanga som ni phat khan avoi khatnan US President ania PM Modi khan kumsang ni som pakua US lo in Houston Texas Howdy Modi ti in khom te an buat saya Modi pon thu soina hun mangin Trump chu thian dik tak atia Trump ma sa kha chuan India le US in kar kha a che em san lowani January ni som ni panga Trump chu atum ni nan US President a lak lu ani February tha Modi US ajin ma in Indian stam tak chu Trump chuan aron thon ho ani kha Trump hian mei tha India le Pakistan in dona ti top tu a in chal boka India in ai lo hle July tha US a India bungro thon chu a tariff za som ni panga atuk le boka hei baka hian Russian ral thuam le oil ale awangin India chu semna dang pek bel ala tum boka he semna hi enge ni chi adon ala chiang lo deu Bloomberg chuan India in F-35 fighter jet po ale don lo ti US a hriat tir ni na reporta Hindustan Times chuan hei hi official taka nim nge ala ni lo ni in a report ve thung hei hi chama tariff awanga India lungoi lo na lan na pakhata mitam tak chuan an ngai mania Trump hian India le Russia te chu anram eile barzonna athi atile ngot boka Indian economy ma son zia hre tu te kan ni soi thui ngai lo Russian economy po athilo chiang hle poisa alanga Ukraine ala be chun zom zel US President Mewin adu anga thil akal lo changa dot mulhum le adu du asoi le phong mai zel hi azia lo deu chu ani
Trump hi tharuk chuang president ani le to na chungin India rama US ambassador tharpo alarwat lova India rama US embassy naruak tam takpo no kha alani lobok Eric Garcetti kha kumsang ni le somni pathuma US ambassador to India tan ruatania kumin January ni somni akhan ahuna to pani hei hian US in India angai poimo vaklo zia atilang kan ti theibokang India hi ral thuam lama Russia nen nget takin anin zomti setu te kan nia Russian President Vladimir Putin chuan ro kholna aom lo chuan kumin kum top lama India aron tlo dona heta hian Brahmos Michelle mach saria changariat vela chaka thlok thei turle kem sang kha janga vel ka phatur Brahmos chu ke siam dun dan turte an rel rinani Su-57E fighter jet po India in aleidon empty angai tu America Russian radar man thui tak mai over the horizon radar container S-29B60 po lei aril ruk mek he radar hian kilometer sang thum bor vel aman phani hei baka hian Russian radar man thui le zual Voronezh radar kilometer sang riata sang man phale kilometer sang ruk vel hla man pha po ait viawa adang po soi turom nualani Donald Trump tilom tur chuan India hian Russia hi ral thuam lama tho puilo emo a tho puina ati tlem angai don ta India tan hei hi aul sam lawang Trump le nei to chang dun chuan India hian Russia ne na anin zomna an chut chat lo chuan semna na zok lekko khuma an la vauzuya Russian oil le ral thuam le na wangin Russian Ukraine be na tur sum ani theya an nga yani India hian man tlom zokin Russian crude oil ni tin barrel maktadoi ni vela le meka leichun zom zel tumani thu po India sarkar thu nei tu te chuan an soi ni in Reuters chuan a reporta tundin huna India chu Russian oil thit fim lo leina saber.2 ani meka China chu le tamber ani mek US tilungoi nan Russian oil leilo po ni se ramsom li vela tangin India hian oil mamo ala le thei tho dona ma se aman ero ato de udona ni tuna hian barrel khata aman pa ngai aya dollar ruk atanga dollar som vela tlomin India hian Russian oil alei me kani barrel maktadwai china chuan sum tam tak India sarkar hian ase fani Trump dudana chuan India hian American ral thuam leitam jok se American oil le bungrua lalu tam jok se America hi hlok thur se ti hiani India la alo ngeng ve maya adu dan te in akala tuemo vatlon le vati hiam chi ani tlat lo ani India hi hei Trump chuan a huwa India ramro puile zau tak hi market lian takangin amu ani ber Trump ni na hian tama sumdong rilru aron chuak ta tak kan ti theyang naupangin toys akhala adu anga ti thelo hian a thinrima atalo pon toys abom chebur fo hetiang deuh hian khovel ram te hi Trump hian toys angin en nia ngai thei ania adu anga ti thelo te chu an khuma a thinrim zialan tirna na shema India hi toys ani tlat lova Trump khal kol mai atan phei chuan a in phal ri lo ani chutiang bokin Russia po tundin hmana chuan India le US in lai chin na a thalo viau tari ani bere kumin mei tha India le Pakistan buaina a chin fela wangin Pakistan chuan Trump lom thu te ashila June tha Pakistan sipailal ber general Asim Munir chuan US atloa Trump nen cho te fak dunin Trump chuan Munir chu a fak vel luam boka US sarkar ro chuan Asim Munir an som thu hi an phave tat thung Trump chu Nobel Peace Prize dong turin Pakistan in anominata mani loka Pakistan hian US Central Command hotupa General Michael E. Kurila chu Pakistan civil mi te choi moina sang Order of Excellence alan bok General Mike chuan Pakistan chu thopui ro pui le makte ati zui boka Trump chung kwa le Pakistan hian crypto deal an nei bok ti se tu te kan ni July ni somthuma khan Trump chuan Pakistan le US chu thok dunin Pakistan rama oil le gas mu chuat thar chu lai chuakin Pakistan hian India hna ala thal chuat thei thu te asoya Pakistan oil reserve hi Trump chuan massive fatia anina taka chuan Pakistan hi oil reserve nga lama khovela somnga le pahni na ania khovela oil reserve zong za pakhat po ani phalova massive hanti tur em chu ani lo Pakistan le US in lai chin na hi dai rei tur le omjanei tak ai ma in indor ton na satlia ang zok
Trump hian lok na auma Pakistan in US hausak na lo chur changka ya du bok hei wang hian Pakistan chu US la ka ain pha niam thei hle ani Trump du lo wanga Pakistan hia che chuan shek na manga shem vele mai aniang in siat thiam na in chian that le in kom ngei na tak tak la main indoor ton na le lok na te hi Trump hian angai pui mo zo ka Pakistan hian Trump hi atlon thiam kan ti don nge US hian Pakistan hi amang thiam kan ti zok don adik thei ve mai om mange Donald Trump hi politician ani lova sumdong mi ani ache dan tam taka hei hi mu theina om adu anga khovel ram dang te om tir tum ngam turin US president ani luang mai boxia adu anga thila kal lo changa thinjim ang pung chi ton lungoi theile ri ru thak ching thil sei war mi ani a thinjim changin thu sociala horopui mangin aril ru apos thin hei Trump diplomacy chu ani deuh ber mai ome US clearna tanga clear chuan India hi angeyom ve hevia wanga India clearna tanga clear pon US hi ngeyom tak ani ve bok thil chiang ero chu India hian US in adu dua ati koi hi adu big lova adu le atuma achianga chuta chuna ding het ngam ve tlat ti hi ani Vladimir Putin hi kumin September tha China tlo tura somania Trump po an som ve thobok hemi te pani hi China in tong ta se enge thengang ti te po ngai tu athamani Taman Russia chu Ukraine nen in rem tura hun pek ni somnga chu aral trep tamai he hun hi ral se enge thengang le lorin lok chiam a in hunin aron thil hun ngak maila White House Press Secretary Caroline Leavitt ichuan Donald Trump hian Thailand le Cambodia buaina te Israel le Iran in dona te Rwanda le Democratic Republic of Congo in dona te India le Pakistan buaina te Serbia le Kosovo buaina te baka Egypt le Ethiopia buaina te aching felveka aom zia chu Trump hian thlatin in dona pakhat zel ching felang velania Nobel Peace Prize pek apu ta viau mai atiani Joe Biden kumli president ani chung khan bomvoi janga somnga le panga athaka Donald Trump tharuk a president chung hian bomvoi janga somni le pakua athak to thung kumthum le chan ve hun alania voyeng zat tak la thak bil leang mo Taman chan puina poisa ati tlem ti to pawangin mi maktadoi tam tak ril tramin anom mek bok hei wang hian mishing maktadoi som pali vel chu kumsak ni som thuma thi theidin huna andin mek thu medical lancet research chu na tarlang heng zinga mun thuma thina mun khathi nau pang anlani zui soidana tama soituratam thlirdana tam theory atam bok engtin nge thilakal zel don hriat thiam po har thil hi danglam zung thin mai bok si kim lo takin in pol nokin tlem kan han tarlang vele mai chau ani e India le Pakistan in dolai khan thu thang makpui pui atama soi chua chi lo te po om nual indo sar hulai hun are tel tela thu thang tam tak zinga thu dik po aron lang fia tol tola Pakistan khan me ni sari khan India indo thlawhna engemaw zat alo kap thlangeya aka thlak za thi India chuan alapuang du lo mai chawani anin dolai me thla ni kwa zan khan Reuters chuan Pakistan thlawhna in India indo thlawhna pahnih emoni chu aka thlak thu le an kahthlak zinga pakhat chu indona an la kahthlak ngai reng lo indo thlawhna tha elkhen friends ramsiam Rafael indo thlawhna ani thu ming thup US official pahnih thu soi atar langa kha thu khan khovel abar khai chiang le ani kha August ni sang ni somni panga Reuters news agency na zia dan chuan atira India che chulna chan chu Pakistan indo thlawhna China siam J10 fighter manga China siam bok PL-15 missile ka hlat thei zong India in alo hriat lo wangani atia PL-15 missile khan kilometer za somnga vel chau aka phatura India pilot 10 an ngai lain kilometer zani lai lo ka phasia chu ngei chuan India indo thlawhna Rafael kha aka thlatani Justin Brong air warfare expert London Royal United Service Institute think tank chuan India pilot 10 Pakistan pilot in an ka phadon lo emo anti kha aloka pharo puisia atia indo thlawhna manga missile in kana chinchia to zinga China siam PL-15 missile hian alakap thui berani me ni sari tu khowar ma ai mithlonanga thim zinga India le Pakistan indo tir dar kar khat chung khan India le Pakistan indo thlawhna za som lai ti chuan ma aniram ri kalpel lo ve in anin ral saya Pakistan Air Force hei soi mangin
India chuan a in do thlawhna somsari lai amangani UK Air Malsar Greek Backwell chuan India le Pakistan in do na khan China ral thuam siam nge khothlang lam ral thuam siam thazok ti soi mai thei ani lo Indona tana changka information riat chak le man thiam azir ani zoka Indona nena changtu chu ahun le mun azira in siam thathiam zok an ni mai atia anulama India ading chang thazok ni na lang Pakistan in chawraw e kathaya US President Donald Trump an puna ani in ram pani ayo te abia Indian Pakistan ram sipai ho tu ten hen atang nge ya tong kaman be se ya an be siang nge in Pakistan sipai ho tu ten India ram sipai ho tu te an ran bia me ni soma in ka hayan puang ta ni juni somni pakhat sang ni somni panga khan Pakistan chuan US President Donald Trump chu India le Pakistan in dolaya in ka hai tura amalak na wangin Nobel Peace Prize sang ni somni paruk dong tura aming thelu thua puanga White House Press Secretary Caroline Leavitt poin ni somthum le pakhat thlasari sang ni somni panga khan Donald Trump hian khovel ram sang in dona remna asiam hnema wangin Nobel Peace Prize hi adon hi aphu lia ani atibok Nobel Peace Prize dong tu tur ming thelu hun hi January thla khan atop to a October thla hian Norwegian Nobel Committee in Nobel Peace Prize dong tur hi apuang thin ani May ni somthuma tanga June ni khathleng o Shangri-La Dialogue Security Forum Singapore an hoi hota khan General Anil Chauhan India Chief of Defence Staff chuan Pakistan in India in do thlawhna kahthlak thu a soi chuaka hei hi India ram sipai ho tu in India in do thlawhna kahthlak ani thu a soi masak na berani Anil Chauhan chuan apoi mo lai zo ka chu engwanga in do thlawhna hlo nge kan ni ti le anuwa kan chan le dan zo khani atia Bloomberg reporter chuan Pakistan in India in do thlawhna paruk kap thla nga a in soi chung changa zota Anil Chauhan chuan kha thu thang kha thu dik lo ania apoi mo zo ka chu engzat nge an kahthlak ti ain engthin nge an kahthlak ti zo khani tina chang asoi zelna Anil Chauhan chuan India chuan me ni saria an che chiat nuwa an tik an thlak thlenga Indian pum chuak BrahMos supersonic cruise missile mangin Pakistan boruak ven himna an su thiat vek theya Pakistan ram chung ril taka in do thlawhna tum hun paruba ka radar mun pui som pakhat mun pui pakhat te chu me ni soma in ka hai puan ma zong khan India chuan du thalin an phindar thei to ani ati ani Juni soma Indonesia ram kho pui Jakarta seminar neya Captain Chief Kumar Defense Attached Indian Embassy Jakarta chuan India ram in Pakistan laka in do thlawhna a hlohna chan chu India rama sipayim mi pui thlan thlin ro rel tu ten thu an nei zok wangani atia asoyom zia chu India ram chu democracy ramania mi pui thlan thlin ro rel tu ten Pakistan sipai hun poimo bi aim firfiak bolom na hun be masak an thlan zok wangani ati na ni in ka hain puan nu khan India Foreign Minister S Jaisankar chuan chanchin bu te ma thu asoya me ni saria Pakistan kan ka ma khan Pakistan hena thu kan thona sipai hun kan be don lova firfiak pol mun chau kan be dona chu wangin he kan malak na hian Pakistan sipai te chu loin nam noi lo turin kan hril lok diama Pakistan sipai te chuan kan thuron thatak kha an zom du lova azia lo hle ani ati ani kan thumor bok nan athutlang pui chu hei hi ani China siam in do thlawhna J-10 fighter le China siam bok PL-15 air to air missile te hi rinain alo man tlak zeka khovel ram sang in an ngai ven tran hle atira Indian in do na lian tham a chualo nan ti in zola doa Pakistan sipai mun pui tele an air defense lam an lo phindar masalo kha an chet sualna bulani Lok Sabha le Rajya Sabha a Operation Sindur chungchang hi an chaya rorel tulam le ep tulamin soi turan nga dun hle ep tulamin in ka hiom na chan kha ram dang mi te in rol wang ani em ti an zota PM Modi chuan pe hel deuh takin a chang ani India chuan President Donald Trump malak na wanga in ka hai puang ta kan nilo anti vetlat thung Prime Minister Narendra Modi chuan in rin ni thariat sang ni somni panga khan abial Varanasi van tlang ma thu asoya khovelin ral thum lama India siam chuange air defense system missile drone thadzia le kanin to del to zia an huwa BrahMos missile phei chu kan mel ma ten an hlau hlua an athom an hriat to chuan Pakistan hi thin thi in mutmu atua thei to lawani ati ani